¿Te imaginas una ciudad tan poderosa, que cayó solo por un sonido? Según la Biblia, la ciudad de Jericó tenía enormes murallas imposibles de derribar. Ningún ejército podía entrar, hasta que ocurrió algo inexplicable. Dios le ordenó a Josué y a su pueblo rodear la ciudad durante 7 días, mientras sacerdotes tocaban trompetas hechas de cuerno. Y en el séptimo día, después de dar 7 vueltas alrededor de Jericó, todo el pueblo gritó al mismo tiempo. Y justo en ese instante, las gigantescas murallas colapsaron por completo. No usaron catapultas, ni explosivos, ni armas gigantes, solo sonido, fe y obediencia. Y hasta hoy, la caída de Jericó sigue siendo uno de los relatos más impactantes de toda la Biblia.